Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna ringphālāk kahai kala kannalāk kahai maram akha chānphai sāngarumkhavai sāra. Ithumna thei chi aruihon okthot hiya competitive sālāk kahai okthotna. Ithum khangareo khangahānli nilala, lairik katamshilila, kala ithumna otpam phākhavai da ithumna tuntun shangshangda kaphā hilila ithum saklāk eina leida lei, kachikathāna mahotnāakhava ithum chapangshilāk eina leida khaleina. Aja ithumna job opportunity akhawui maramli chānphai sāngarumkhavai sāra. Chimang machila ithumna Ukhrul hili mathālāk kahai service samphangda khaleila leileokida chiwui maramli chānphai sākhavai sāsa. Aja ithumna khuira Leishingam Rayama, a hi Chingjaroiwui einana, arui arui Ukhrul Viewlandli leida khalei Nail Garden Salon wui proprietor na, kala entrepreneur akhana. Ukhrulli leida khalei Nail Garden hi Mumbaili ana sholaga khalei akhawui branch akha sāda leida khaleina. Mumbailila Nail Garden da leipapamda khaleina. Ukhrul hili ithum Permacorewui services bing, o chimang machila kuisamwui, kuisam kachichap, color katei, pedicure, manicure, kachungkha services milaga leida khaleina, facility mathālāk eina services khami mang machila, ithum kachikathā khanuithotbingna tamshikhuingaiakhava mathālāk eina nail technician akha sāda tamshikhuingaibing vangda academy la sholaga leida khaleina. Hili rālaga tamshikhuilaga 100% job placement mira dala leida leiya. Kala hili tamkhuikahai hina, kachikathāna cruise line li zatkhangai leileiakhava chiwui opportunity leida hāngda leiya. Chieina aja ithumna chānphai sālaga mathāmeikharda awui eina theishingkhuikhavai sāsa. Kala ithumna hi mazatvāranglaga ad akha sāmihaoga, chi khikhala jiakha Ukhrulwui Nail Garden leida khalei center hili, branch hili, missionaries bing, Vareshiwui ot kasābing, pastor bing, kala awui family bingli 30% discount mida lei da hāngda leiya. Ithumna avail vāsākhuisa chila hāngluishitngaida leiya. Chieina ara khuira Leishingam Rayamali chānphai sāngarumlaga ithum Nail Garden Salon kala academy hiwui maramli mathāmeida theilaga kachikathāna job opportunities hi samphangkhuingai leiakhava ithum nganāmamānlaga mathāmeikharda theishingkhui samphangra. Ara chānphai zatvākhavai sāsa. Chieina rimeikapta khuira Leishingam Rayamali ningshi chungkha phongshokda leiya, nana show hili rāzangmida khalei vang. Ina arui haophokli hāngkahai thāda, arui hiwui line hili nana zathaokida, successful sālāk eina leileokida, nawui maramlila theingaida leiya, kala chimang machila Nail Garden Ukhrulli leida khalei maramli, kala academy chiwui maramli ithum mathāmeida theingaida leiya. Nana Mumbaili arui base sāda khalei hi kathāda na ot hi haophoklaga hili ot rāsā jido, kala ithumna yangkharāliva nana hithāda shokida mikaiakhava as mathānai kaji maina tangleirakha, nawui real life struggle chila theingaiya, kathāda nawui success story hila lei jido kaji ithumla kha theingaida leiya. Chieina rimeikapta nana nawui maramli kha hāngmilu, nana aja rāshungda ot sārālaga kathāda khalei kala salon hiwui academy chiwui maramli teomeida hāngvākhavai sāsa, nana atam kha khuimilu. Ningshirei tao. Ma hili Leishingam Rayama hoiya, aming kasāng eina. I Chingjunaona. Thāda haophoksi khala yang. I hi 2006 li BA kuphaina wo. Awui Shillong Red Laban College wui eina yang. Laga chiwui khikhala ishāvā kula shilāk eina thihaokida, lairik tamngailāk eina ngasāmhaina. Kayā sāda ara chili, chiwui eina phonda Aizawl li zingkum akha ojā vāsā. O chili Shillong li hanunglaga ojā rāsā private school li. Then phonda chiwui thili, ai, chili pamla makhanamara hiva, metro city li vāhaosa da, Mumbai tākahai kasāna, Mumbai li. Mumbai li 2008 li katāna. Mumbai li 2008 tālaga, ot kasā ngalān phei maningla, option katei maleishida, ot tāsā, spa lila sāi, o, okay, arui showroom lila sā, hotel wui line lila sā yang. Experience lo chungda leihaina ot kasā maramlila. Then lastly call center li, company phalāk kahai call center li join vāsālaga, chili sālaga till COVID marārangkahai tangda, 2019 eina tangda, ot sārālaga thāda pamda khalei. Chiwui ngachaili, i 2009 li ngalā khuikahaina wo. Ishi, okay, pāwui hi, thāda, ot kasā kala ning thāda mazinglāk kahai shanao akhana, chiwui eina lumashanmida ini thāda rāsamphangda, nala nail technician akha sāda, Tangkhulwui ngachailiva, senior most, so thāda one of the senior most la paida khui, if I'm not wrong, thāda yang. Okay. 2002, 3 li ala Mumbai tālaga phonda academy li rātamlaga phonda chiwui eina haophoklaga leikasāna wo. Chieina ara ini hi Thāda chotlaga, khanglaga, sākapai sālaga, akha show sāda, ini ngarān mamanglaga, Varivarana lumashanmida, 2017 hili ishiwui Mumbai, very, ishi main branch, Mumbai li leida khalei, Nail Garden kaho branch nao hi shokhuiya. Laga chiwui thili, chi shoi sālala, i mang sāmana ot sāya, ina ot sāda khalei, i ot center ot chi sāsālaga, COVID rāhaida cholungli, ot chi sāmao, laga chi shim hunglaga phonda, chi manei thāda ri haida zatda khalei, sāzomda khalei. Okay. Sāda khalei katong hi varikapta, Varivarawui lumashan khami, awui mangā eina ngalāk kaji thāda varikapta awui ali, ningshimingaida lei kala, nana nawui show hili invite sākhui chiva ningshilāk kahai koi tao. Okay. Ningshire nawui khararchan ithumli hāngmikahai chiwui vang ithumna ya yangkharāli Nail Garden hi arui arui hi Ukhrulli, mathāmeithui chi akha thādala theida leiya, service la mathālāk eina mida leida shaiya, ringphālāka, yaruina yangkharāli, nana pailāk eina thāda sākahai thādala theileirakha aruina khararchan chi kahāng kashā einava nala kachangkhat struggle sārālaga, nawui effort milaga, hithāda shokhuida khaleina kaji kathei kashā samphangda ringphāya. Ithumwui vang, inspire sākhuipai khararchan akha ngasāda leiya. Ara nawui, arui ungshoda khalei institution or arui, Nail Garden hiwui maram hili, salon hiwui maram hili, teomeikha theingaida leiya. Nana hili ungshoda khalei hi, khiwui, ningrin eina kala kachikathā, service facility mida lei do, khi mamei kathāda avail sāpaira, kachikathā mina rāpaira kaji teomeikha kha hāngmi ngasakngaida lei. Okay, thank you. Mai, arui main sāda, ina Ukhrulli shoda khalei hiva. Mai, khila thung sāra. Businessman akha sāhaokida, iwui vang ila kaphaning zangpamai, of course. Kha khamatai, iwui main object panava, ina kasai khangashan khayang tharan, iramli, or iram mang maningla, in general, Tangkhul katongali, BA, MA, or thāda tammailaga, ot mangvāla, ramli pamda khalei. Thāda ot mangvāla, mi thāda mangvā, khutli yang thāda pamda khalei, kachungkha ngashan theiwo. Chieina, kachikathā thāda khanuithot, kachikathā tamshikhuilaga ot maleila, pamda khaleibing vang, main thāda, athumwui vang chaka, khamong kasho, shokhami sāda, kashona, iwui, arui academy Ukhrulwui salon pa chi. Kaji panava, ara chiliva service la katong zangai, nala hāngngai lei, customer la zangai, or main sāda issue hi nails hi, issue pavala senior sāhaola themhaokida, ana mathālāk eina katamla tammida lei. Thāda chili, kalikatha, kachikathā mina, kachikathā ngasotnao khanuithotbingna interest leikha, field hili interest leikha, rātamkhuiakha, athumwui career hiva, thāda ngazanlāk sālala ishina mathālāk eina semmi kapai opportunity leiya. China kathā khalei jiakha, ishiwui salon hi lumashanmida, thāda government registration, ISO kathāna, trademark kathāna, ticket katonga thāda kuti kuna kuna pida register sākahaina. Chieina ishili tammak kahai chitharan, ishina service, sorry, certificate, miya, course kahaiwui, or chiwui thili phonda ana certificate chi khuilaga Mumbai ot tāsai chila, Delhi, Bangalore, any metro city vāsai chila, chi recognize sāda khalei certificate chiliva. Chieina, kalikatha katamnaopa china, ishiwui chili tamkhuilaga, Mumbaili ot tāsāngai jiakha, ishina job placement la mida khaleina, 100% job placement. Oh, okay, okay. Chieina, thāda athum katamnao or thāda khanuithotbing vang, thāda main sāda athumli, thāda khamong shokmi leida ye khuingai, kaji panava, atam akhaliva, achālakhava, tadang sito, lui khavā, or lui khavā eina lairik katam, or lui khavā maningla, ithumwui mirin okthui kapai chances chi maleisāmara. Achālakhava, kha aruihon ithumwui thotliva, lui mavātheisālala, hithāda kakai maleimana. Nana lairik katam chili na fail sāsālala, ning makailu, ning machotlu, kajipa lairik matamlu, kajipa maningkho. Kajipa nava thot hina raise ngaokida, nana lairik matamsālala, thāda, ichāna sāda khalei ot chi ningsān sāhaiakha, say like, fashion industry li jose, or khikhi ringkapai option kachungkha leida khaleina. Then ara, arui ina hāngda hānghaola, salon or fashion industry hi thāda demand sāda samthui kaja business li. Hottest arui shokda khalei, arui demand sāda khalei chi, hipa hina wo. Then arui, ina kachungkha hire sāngarokda khaleina company. Arui salon la machungkha shongarokda khaleina, Mumbai li chānsāda, ishi shotharliva, ishi mang, ishi area chili, or ishi chi khani kathum mang salon chi. Arui hi 30 lāngda leida khaleina wo. Oh. So, sākha just imagine, just in 4, 5 years, yang, yeah. Opportunities hi haklāk eina lei, theilei, scope la haklāk eina leida khalei thāda theilei. Arui hi nawui main objective hi thākha, katamnao kachikathāna ningsangda, katamnao in the sense, nawui academy chili rālaga ningsangda rātamshikhuiakhava, nawui academy hili tamshikhuilaga, job placement la milaga, career hi nathumna shape sāmipai kajiwui eina hāngda khaleina. Alright, phānaira hi ithum Tangkhulnaobingwui vang kannalāk kahai khangasāda lei. Unemployment rate hi high sālāk eina leida khaleina ishi Tangkhulnaowuili. Khanuithot kachungkha lairik tamkhuilaga or drop out sāhailaga, ot sāngailāk sālala, masākhuitheila opportunities, avenues teokida masākhuitheila leida khalei thādala thei. Ena aja nana hithāda ithumwui vangda phaningmilaga, yaruiwui vang, of course, nana athang hāng thāda nawui vang tongpai leisāva kha, khamataipanava ithum Tangkhulnaowui vangda otpam samphang kapaiwui apong hithā khuirāmida khalei ringphai. Ena arui, kachikathāna, arui, tamngaida jiakhava, nana, nawui institution hili tampaida khaleibing hi, khi mamei dok chi chi, kha hāngsakngai, tampaida khalei chi, chibing chi kha hāngmilu, example sāda, kuisam kachichapla, arui, nail technician akha sādala, khi mamei leida leido, khi rātampaira do, kala example sāda course duration hi kayā, karang katamki jido, kali tamra, kala, hi tamkupailaga, example sāda nana athang 100% job placement da hāngda khaleina da chithākha athum hi kali kathāda ot vāsāpaira, placement hi kali leida lei, kala athumna anywhere vāpai ka, Mumbai nawui nail garden chili kazangki jiakha, Ukhrulli ot sāki jiakha, kathāra dok chi nana teomeikha, kha share sāmilushitlu. Okay, thank you. Ma, iwui, ishiwui salon chiliva, arui ishina, secret training mida khalei chi, arui nails mang e. Okay. Naoda thāda ithumna upgrade sāmana kuisamla haivai machuk khalei kha, arui changla nails mang e. Nails wui hiva, thāda space la mahapthukida, academy hila mahapthukida, just thāda at a time mi khani, the max to max mi kathumli langda mahaipaimara kahaina yang. Okay. Mahapmana. Ena kali kathā chili tamhaiakha, ena hānghai thāda, ena chili tamkhuiakha, ishiwui main branch pa Mumbai li leihaokida, li internship eina kachāng akhala khanila tāsāra. Chi awui capacity chiwui athishurda katamnao pa chiwui, awui smart kasā, makasā chiwui athishurda, kachāng akha internship eina tolop milaga, ishina tolop milaga, ot sāngasaklaga, a hi chiva paira, smart sāhaira chieina ishina automatically, thāda ishinala ishiwui branch hi maningchao sāla ngasotnao chungkha leitheingarok haomo, leihaomo thāda salon shoda khaleibing la, Tangkhulnaola leingarok haokida, link yara leihaokida, athumli direct chiva vāpai, ishina chiva khami leichai kha interview eina dang masāla direct sangda khalei yaruila. Okay, ringkaphā pao e. Ina chithākahai akha leiwo. Athang ina chithākahai akha leire. Arui ishiwuili rātamngasakngaida kahāngpa maningkho, thāda other sense eina makhuimilu, in general eina kahāngne. Hāngda khaleipana, kali kathā, i mi kena thek chungkha leitheihaowa, i Mumbai li pamda zingkum 18 years running ne, arui hi. 17 years running ne. Arui Tangkhulnao, so in general, Mumbai li tāra, tālaga training tāsāra, training wui fee kashok ngateira, kapamwui rent, ot, mess kashok ngateira, then khaung khavāwui kashok ngateira, ot training kupaila, ot phāda masamphangda yang thāda, struggle sāsālaga, zingkum almost, zingkum akha hiwui sālaga, da ot samphangda khalei, leikap khaleiwo. Then chi yanglaga chotmina jila. Chieina vāra ina hāngda khaleipana, ishiwuili tamkhuiakha, ili direct certificate chi khuilaga, Mumbai li tālu, Mumbai li tāhaiakha, athang hāngkahai thāda, nawui training wui, nawui kapi kapamwui, nawui khaung khavāwui, mai kapi kapam eina, kashak kazāwui, kala khaung khavāwui struggle chi leiralaga, training wui course fees pa chi, chi mashokluimara, direct thāda, ot sāpai, ishina chānsāda ishiwuili fresher ne chi sāla, mipa china kachāng khat serious sālei kha, katamnao pa china serious sālei kha, ishiwui salon li zingkum khani ot sāhaira, fresher maningmana da, kathang si do, ishina certificate chi semkhuilaga semyaipai da. Okay. Direct 25 la, 30 la, chi salary chila start sāpai chi option la leida lei. Oh, chieina, okay. Chithāda machukda lei ma. Okay. Ringphālākda lei da thākha, arui, open sāda khalei hi nail technician akha sāda rātampaida khalei sāne. Kala, ina hi yaruiwui vang thāda summarize sāmida khalei sāne. Kala nashina certified sāmilaga intern akha sāda Mumbai li tāra, kala, nathumna apam, otpam kateilila khayei sangmipai, nashiwuila sāpai, athumli pay la sālaga 25, 30 einala starting sāla sāpai chi hāngda lei. Great opportunity ne ithum Tangkhulnaobing vangva, kala athang nana hāngkahai thāda ithum arui, okthot hiliva nail technician akha sāda career hi mangālāk eina leipaida khalei akhane da theikhui, shānkhuida leiye. Okay, da thākha nawui arui academy hi katharan shophokra do, example sādala, kala hi, rāzangkhangaibing hi, eligibility criteria leisārala, chānsāda zingkum wuirano, Or shanao mang sika mayarnaola tampai do, kachikathā mina kala, athumna zangngai kava katharan eina rāzangpaira, khipāli kathā contact sālaga rāzangpaira khala kajila teomeikha share sāmihaolu. Ai, let me share cho, let me share sāmike. Ai, academy hi haophok kahaine. Haophok kahaine, batch akha haophoklaga kupsanghaire. First, second batch up, second batch pa hi, arui March 1st li haophokki leile. Kha athang hāngngai thāda mi chungda space la ma, khuda mi chungda maipai khuda. Thāda arui zangla vacancy space akha khanila thāda mong chi leiye, leiye. Second batch sāda March date 1 li haophokra ma, arui ishiwui academy wui eina yang training pa hi. Chieina chili athang ina chithākahai akha leiluiya. Chili singda khalei, chili khamataiya khanava, chili singda khalei akapa machine katonga chi, thāda up to date sālāk kahai, okthui thāda mong chi Mumbai li, Delhi li singda khalei machine chieina singne. Matailala, mataimeikap kaja khanava, products pa hi. Katamnaobingli tammida khalei products pa hila, ishina original, thāda ishina singda khalei. Mumbai wui eina chingunglaga, khuiunglaga, chieina tammida khalei. Arui chili difference leiwo. Chāmsāda nails kathā hiva glue eina sāma, gum eina sāma. Katamli duplicate eina tammai kha. Kasingli, kachangkhat original pai kasingli chi, chang chi ara ngatei chi level chi kateo chila. Ara chi katamnao pa chi ara kata, training pali mathālāk perform sāsāla. Akhama vāsākachang chieina, original product chi vāsinglaga sākachang chieina, chāmsāda glue teisingra, chi kathengwui atam chi minute 10, chāmsāda duplicate pa chi, original pa chi teisinglaga thenghao, khangavar, thāda kachungkha leiwo chieina, ai chithāla khuizāvaine, ishi thāda profit masamphang khim thāmane da. Product eina tangda, original eina tangda, sorry, original eina tangda sāmida khaleine, ishi thāda, ninghaklāk eina maleilāk sālei. Yeah, yeah. Lāk eina ya. Quality leilāk eina kala professional sālāk eina sāmida khalei chi theilaga ringphai, kala appreciate la sāye ithum, Tangkhulnao eina Tangkhulnao ithum katongroklaga khamathā eina sāda khalei chi ringphai. Arui, kathei kashā hi, yes, nana teomeila hāngmimānhaire. Arui athang haokaphokli, iniwui arui khararchan sāda khalei hi, arui academy wui vak pa chimangli, yes, khikhala stress sāthuikahaina kha yaruina phap matangwui mikhavai, Nail Garden Ukhrulli leida khalei pa hi, hi pawui, ini katei chimang kachiwui service mida khalei hila mi kachungkhanala rākhuingaida khalei leida khaleina katharla sāida makatheila leida lei chieina Nail Garden Ukhrulli leida khaleibing hi service hi khi mamei do, chi rākhayangwui alungli details kateibing hila samphangpaira da shitsange chieina, arui Nail Garden Ukhrulli leida khaleili khi service mei rākhuipaira kaji chila kha hāngmilu cho. Ma. Matailāk kahai question akhane chila ma. Ai, ishi, arui ishiwui salon chili, arui custom, thāda color katei kathāne, or straightening kathāne, or botox kathā kasā kathāne, or kachichap kathāne, ya kha. Then khangatei akhana eyelashes kathā kasā, arui kasang yang, then microblading kathā kasang, then arui pedicure, manicure, foot massage, head massage, katong chi khuida haida khaleine, arui chili service katong leida leine. Okay, ningyāng unglāk eina service kachungkha ayur peida haimida leiye. Hi, Ukhrulli Nail Garden wui service mida khalei thāda katei leikha malei do, chikha Ukhrulli himangda lei do nawui theikhuili. Arui ayur chaka peida apam akhali samphangda khaleiye. As ina ami kana matheimakhui va, kha ina kashā thākha va, ishiwui zangda Chicco leikhalei kashāye, Ukhrul town li. Okay, okay. Competitive sālāk kahai market na sāda lei thākha hila. Yeah, okay. Then arui Nail Garden na service mida khalei hi, professional sālāk eina sāda khaleine da minala shānkhuida leiye. Chieina arui sāda khalei service li, yangkharā tharan facilities provide sāda khalei kathā hi, kachikathāwui eina facilities provide sālaga athang nawui training wui va teomeikha hānghaire, quality khamathā eina sāda lei jiakha arui, kuisamwui rano, pedicure, manicure wui rano, quality hi top notch thāda ithum arui example sāda Mumbai li nathum shichinda khalei thāda sāda leiakha kathāda sāmeili do, chiva athishurda yaruina theilaga, ya, rāngaipai khavai, teomeikha nawui shong eina share kha sāmilu. Ai, ning share ko, tao. My products ya, athang hāngda hānghaola, ishi Mumbai li singda khalei katong chi, product ta singmane, ishiva Morehwui, or, tika, Imphal li kukhi kathā chieina maleimane. Chi maram lei kajiva, chāmsāda say, like, for example, kuisamwui hi ishi L'Oreal singe, ai ishi products ya. L'Oreal singda khalei Imphal li L'Oreal li samphanga wo. Kha L'Oreal agent bingwui Imphal wui eina samphangda khalei pa eina, ishina singda khalei pa chi, quality chi ngatei wo kajiva L'Oreal, ithum direct company li kaching thao, company to company na direct, thāda direct company wui eina. Imphalli, ishina haokaphokli Imphalwui eina si, i lokhuilaga kasingna wo, kha chipa chi, chi first copy na wo chi, original maningna pa. Oh. Yara ina thāda chi theikhuikhala jiakha thāda entrepreneur sāda khala hi feeling na zatda kathā. Wisdom hi khangachei eina ishi Tangkhulnaowui wisdom va kathā sāshilākte. Kathā hena kathāne, garnier kathā, na ning tei sangngai yang. Chieina chi, ara Imphalli singda khalei, Imphalwui eina lokhuida khalei L'Oreal, ari chieina kasā chieina ina chiwui eina khuiunglaga kasāwui difference chi, result khami chi, khanap chi, finishing chi yang, ngatei hāngngai wo chi. Chieina, thāda katang chi to, product Yeah, yeah. Mai direct L'Oreal. Chikathā chila, yeah, chikathā chila theingai jine, thāda mi kaikhana, mathei, mathāda matheivāmda confuse sākahai lang vāpai ningshi. Yeah, ara coming back to the academy, athangda na kahāng chili eligibility criteria hi kha theingai. Kachikathā mibingna nawui academy li rāzangpai do, kachikathābingna tampaira, kala kachikathā mibingwui vang hikathā career hili zatpaira do chila kha hāngmi thangsai na as an, arui hiwui proprietor sāda kala hiwui service chili hiwui line li kazatmi sāda nawui theikakhui chi kha share sāngasakngai. Ai to, ithum arui eligibility criteria hiva, shilāk kaji maleimane. Mong chi thāda class 8 tamlaga ngasāmkahai naoshinao pa chila rāzangpai. Oh. BA, MA kupailaga, MA, MPhil kupailaga pamda khalei pa chila rāzangpai. Ana passion leilaga, ana sāngai leilaga, chi thāda age limit la maleimane. Kajipa va, Tangkhulnaola matik chā Mumbai li tāda lei, kha hiwui, athang hāngkahai thāda hiwui demand pa hi, thāda very, very thāda fierce, thāda shilāk eina demand lei omo market li. Chieina thāda nail technician aruila hire sāda khalei kapai maning sāda khaleina. Yeah, yeah. Thāda, chithāhaokada, arui changva thāda, ai zingkum hiyākhali, hiyākha chipa chi maleimane, malei. Okay. Okay. Laga shanaola, mayarnaola, or education qualification la mayangmane, zingkumla mane, anyone rātampai nawui hili. Male, female. Khanini sāpai, male la sāpai, shanaola sāpai, mayarnaola sāpai. Thāda. Okay. Aruila ishiwuili mayarnao sāda khaleine ishi, Thailand Mumbai li ya. Oh, okay. Arui thākha nawuili tammida khalei hi, khipāna tammida khalei do, kala awui experience, awui hi kathāda leida lei, yaruibingna trainer pa hili mathāmeida theipai khavai, chila kha hāngmi thālo. Arui chang hi, Ukhrulli ishi pava pamda lei. As a trainer akha sāda, kala proprietor akha sāda yang. Hi 2002 li Mumbai katāna wo, ana Mumbai li tālei mi, no ili. Okay. Chieina hila Glory Academy da Mumbai li leiya. Chamlāk kahai, thaolāk kahai. Chiwui eina ala nails course tamkhuilaga, from the 2002 eina rāshi rāshida, chiwui chi sāda leine, nails la, Crystal la, ala course tamhai no ishi pava. Chieina kali kathā ana tammida lei, kala ana matammi sālala, ishiwui salon chili ot sāda khalei, say like, Nail Garden Ukhrulli sāda khaleibing va. Ishina filter sākhuilaga Mumbai wui eina chi ungda khalei sābing chi. Direct, okay, ramwui eina pamda, okay, ramwui eina train sākhuilaga, zangva maningla, zingkum 10, zingkum 4, 5 li mailaga, sāsailaga hi experiment chi phunglaga sā chi, chi sāserda khalei mo. Okay, okay. Interesting sāngai sāda lei nashiwui academy kala salon wui maramli ya, mathāmeida theimamanda khalei hi ringphai, kala ithumwui town hili, Tangkhul headquarter hili hithāda ungshoda khalei ithum kachung katongawui vang kannāpai ngasāda lei ringphai. Okay, arui thākha academy nawuili mi zangkapai hi mi khani kathum mang e jida lei batch ava hi. Course hi current example sāda ara Tangkhulnao kachungkha tamngai sālapai. Yang nail technician sāda tamkapai hi nawui mangda lei fui arui hi chieina. Current kasāng do, duration hi, kala kachikathāna zangngailakha seat chi full sāhaiakha nawui hi expand sāki kajiwui avenues la maleilei do, mibing tamkhangai hi chungsang mamān kajila kha theingai. Ma, course chi khamathā ya khane, course chi 45 days ne. Okay. 45 days. Chieina chili thāda mong chi athumna chiwui course wui fee kayākha misangra, say like thāda specific amount chi misangra. Amount mikahai chiliva ishina arui training kit yang, athumna training li singki katamnao pa china training singki da khalei, ari, arai, brush, shimamei khala katong chi chili tamser kahaine. Say like cham sāda 30K jaosei training li, Ukhrulli. 30K chili 45 days ne, kala ana singki da khalei, tamki da khalei, ari katong chi chili zangkahaine training kit yang, chi zangkahaine chi. Okay, okay. Expand nawui hi, yeah, expand sāpaira batch chi, yes. Ada, Varena lumashanmida, November li kashonda Ukhrulwui chiva. Da arui, yeah, chini ka ready kala matheira ni ma. Da Varena lumashanmida, mathira no, expand chungmei sāngasakngaida lei, darkar sā athishurda, yeah. Ishi expand sāsei da machukda lei. Okay, great, great. Ara thākha, theikhangai akhana, Khikhala chāmsāda nawui hili rātamhaira, nawui hili rātamkahai hi, course fee, chāmsāda nawuili katam eina, example, Mumbai li jihaosei, or Hyderabad jihaosei, Bangalore jihaosei, chili vākatam eina nawuili rākatamwui advantage hi, nawuili rākatamwui advantage hi, kathāda khi mameili leisāra do. Example sāda athumla apam kateila vātampaira, kha nawuili rākatamwui advantage hi khi mamei, athumwui vang hi khi eina tongpai, kajila kha hāngmi thāngngasakngai. Ada, honest sālāk hāngli khikha mathālākmana, hi pai mi kaikhana, ai, ana dala phaningsāva kha chithāla maleimara, straight eina thāda mathālāk hāngkhamida phāmei, yaruina phap tāpai, kha hānglu. Yes, yes. In general, aja hānghaola ya, in general eina kahāngmana, ili rālāklu, iwui issue li rālāklu, chi maningmana, pa khalila. Information pai kathā spread sāmisei. Kachikathā sānao interest leilakha, machonningai kaji kathāna kachangkhat va. Advantage pa chi lo kathā lei jiakhava, aja ngahānkai thāda na Mumbai li tamsi jiakha na tu course na 50K li mathāda na 50,000 li. Mong jiakha na kashunglāk kahai, kathā qualify sākahai academy li vāra jiakha 50, 60 li na li khuira jile. Thāda mong chi ishi Tangkhulli, sorry, like Ukhrulli va chiyākha makhuimana, chiyākha course akha yang fee wui. Kakhane pana issue li rākazangwui advantage akhana main pana va aja ngahānkai thāda. Athumna any salon li certificate issue sāra. Ada arui say like Ukhrulli leida khaleibingna any salon li certificate issue sāra kha certificate chili ISO da leiya. Chili trademark, chieina chili registration kachungkha leiya, iwui industry li. Chiwui kutikuna chiwui registration bing chi masākha chi, china na bad certificate chi khuilaga Mumbai li, Bangalore li vāla chi mashikna chi, chi mazanna chi. That's useless na chi va. Okay. Chieina issue li va, lumashanmida horzakta, katonga register sārang, katonga salon akha sāda, academy akha sāda, chi register sāngai kaji katonga sāhaokada, issue is certificate chi khuiphunghai tharan, anywhere, thāda all over, thāda India li sāpai, or thāda yana na vāngai, thāda vāpai. Ngailāk eina, ngailāk eina hi maramli akha shida ina hāngngai shuyo. Yeah. Aruihon ni cruise thāda khalei kachungkha lei. Thāda nao or thāda national, Tangkhulnao, thāda North East nao yang. Thāda athum hi cruise li ara ina hāngda khalei pana va, ishina cruise wui agency, company akhali ishina direct partnership sāda khalei na arui hi. Chieina advantage akha pana va, kali kaja, na jaosei, or i jaosei, ishiwui academy chi tamkahai ko Ukhrulli. Communication na very strong, na thāda communication thāda na problem leimana jaosei, English thāda time lei jaosei. Chieina nana, mong chi nana, cruise shokngai chila, ishiwui certificate chi khuilaga ishina recommend sāmiakha, 99.9% thāda nali khuiphungra, iwui mina jiakha ina, iwui partner pa chili. Okay. Airborne Recruiting Private Company da akha leiwo, cruise wui yam phalāk kahai thāda cruise company akhali ishina partnership sāiwo. Na aruila naoshinaobingna rātamda khalei Mumbai lila. La marātamlala, ishiwui certificate chi, certificate mazangakha cruise li verification sālāk kahai documents matik sāzangai. Academy qualify sākahai, ISO na certify sākahai, academy li tamkhui kahai certificate chi makhuikha cruise li mazangsak, mashokngasakna wo. Chithāhaokada aruila, ishiwuili marātamlala, Tangkhulnao, amei, cho khamachon miloi kai, ko rālaga, certificate rāpoda, mishokda khaleila kachungkha lei arui leipamai. Chieina ishiwuili tamhaiakha, kali da na kachāng akha mangai, or na kachāng akhala masārangai jo, na experience la akhala maleimana jo. Cruise li va khangachā eina, na cruise shokra jiakha minimum 1 year hina, mangasāmlākla sālala na kali na ot sāphungra criteria chi. Chithāki jino chieina, kali kathāna na ishiwuili tamhaiakha, na course kupaiakha, kala na communication mathāhaiakha, ishina, oh, tao Sorinthan hi, academy ishi Nail Garden li tamkhuilaga, ishiwuili ot sāhaira, chieina qualify sāhaira, direct refer sāmipai. Thāda na tamkhui leoda na, zingkum akha ot masāla thāda direct shokpaiwo. Arui cruise li shoksa jila ishina shokmipai jo pong. Okay, okay. Interesting sālāk kahai update ngasāda lei jipa chi, ithum arui chang hili tamkhuiakha va, cruise li zatngaida khaleibing chilaga, hili tamkhuilagala, nawuili ot sālaga, mangā vālāk eina ot sāvāpaida khalei update chi shālaga, ringphai, ishi Tangkhulnaobing cruise li kachungkhala ot sāpapamda leiya, kala kachungkhala shokngaida leiya, ithum cruise li ot kasā eina lansin kachungkhala mathākasang, mataikasang thādala theiya, ringphai. Ya, nawui arui facilities provide sāda khaleibing hi yangkhava ithum Tangkhulnaobingna arui darkar sāda khaleibing chi serlākda leiya, ithumna aja hiwui manga eina theishingkhuilaga mi kachungkha hiwui line li zatngaida khaleibing vangva opportunity hi grab sākhuira da shitsanga. Ini chānphai sālaga kachungkha theishingkhuira arui hili ina mangahān kakup or ina iwui shong eina mangachānsang kakup leikhava nana nawui shong eina academy hiwui maramli ranu, nawui salon hiwuili or career path li ranu, anything, chili iniwui chānpheili relate kasā hili leikhava, nana, kha machānsangpaira arui hili, add sāmilu, machālāk eina ithum Tangkhulnaobingli, ithum khanuithotbingli, kachikathā nana hāngkhangai leikhava, kha hāngmilu, kha ina, concluding remarks sāsa, iniwui chānphei hi, kala, kupsangkhavai sāsa nana nawui atam kha khuimilu. Ni share to. Ai kha, khararchan sākupai. Athang ina hāngkahai kha latlu kha hi, ai hānghaokei kajipa va. Mikumowui phap katā kaho hi, nawui ning kaphaning ching teihao, i kaphaning teihao kata. Ai, awui namthawui thida claim sālei. Awuili rāchaolu da hotlei da. Mikumo hi wo, thāda phap tāngai paishina da thang chi katringla lei. Kha chiwui sense na kahāng maning ko. Latluila hāngshitlei, in general, ramnaobingli, kala in general, Tangkhulnaobingli, khanuithotbingli, kajina, ot mangavāla pamda khalei mi kata. Lumashan leishihaida, shivāmei kha, sāpai kha sai kha, hila ot, hila sāpai ot, option lei, lei ko kajipa chi, chithei khami kasāna. Naorei, khanaowa sāda ina, athang hānghaira, hāngshitlei, nanala hānghaira kajipa va. Cruise li kazatbing naorei honi pheisā singmi thei jo, the easiest and fastest to earn money and to settle our life kajipa hi cruise lāka. Ina Mumbai li chithāna ot sālaga, Mumbai context eina kahāng ko, na kachāng akhali 50, max 60, 70 samphangra. Thina nai, paishok nai ot sāra. Yong, yong va shaina lamang eina. Whereas cruise li va, haokaphok 1.1 lakh 50, 1 lakh 30, 1 lakh, 1 lakh musi dala. Fresher bingla 1,20,000 mida khaleina. Kachāng chiko ot sāra, kachāng kathum issue ungpamra, kachāng chiko vāleora, khaungli va 15, 20 lakhs, thāda nana ningzingda kazip, 15, 20 lakhs, aram se, thāda yang kafi, pailāk eina thāda 15, 20 lakhs kazip khuilaga, shimli ung, shim sāka, shim pamlo sāda. Kachangkhat na, auri honi va thāda pheisā leiakha, or thāda mong chi, khi masāpai leida. Chieina, katamnao kachungkha leiya, mai, athumli matamlu kajipa maningla, tamlu, katamda khaleipa chi, specify sālāk eina issue line li zatngaida. Nganuilakha eina class 8, 9, 10, 11, 12 tamda leilakha eina, chiwui course chiwui athishurda iya tamsāngaiya. Chi maningla just for namesake yang thāda, amingwui vang tamda lei, BA, MA chi, chi makhanāmana, Tangkhulnao ishi ithumwui mi kachungkha MA kupailaga, showroom li nganingda lei. Ai thāda, hei, leikha chila, shok chila, thāda yang, mayarnao class 8, class 5 pass masānao pa china, tammida thāda, BA pa chili, MA pa chili. Kachi, khi kashok lei jiakha, ithumna khararnaobingna thāda guidance makhami, or thāda ithumna apong pa chi, mathāda machithei khami vang eina thāda, chi kashokna chi, khuingaiwo chieina. Katamnaobingla mathālāk eina, ningsanglāk eina tamlu, katambingla, nana tamda khalei chi, khi sāngailāk khala kajipa chi, be very specified yang thāda, nawui course chi, nawui line chi, thāda chili aim sākhuilaga tamlu kajipa hi hāngngaiya. Chieina, khanaowa sāda, khangateila hāngpaila maleimana. Thāda kachikathāna, nails wui mang maningmana, ishi mai, ishili va nails wui, nails, awui changla nails wui mang haikhalei kha kachikathāna, interest leida, ai, i Christian wui tamngaiya jiakha, Christian wuila ina tammiki kaji maningmana, ishina tammiki kaji maningmana, ina Mumbai li phaolāk kahai, mathālāk kahai academy khani kathumli trainer bingli themkhuida khaleina. Chieina chānsāda Christian wui chi very expensive chi course chi yang thāda 1,50,000 jaose. Chithākha ina thāda 80,000, 70,000, even 50,000 eina nang zengmipai. I, okay, trainer chungkha lei, academy li yang Christian wui, okay, chi ko. Chikathā lei jiakha, machongngailāk kahai kachangkhatta. Kachangkhatta machongngailāk chieina. If anybody needs any help, yang, anytime, just call me, thāda ili call sālu, or nalila direct contact sālu, thāda ini always thāda ini in touch sāmo, nali pao phāmipai, thāda. Yeah, thāda sāsa. Yeah. Okay. Right. Ringphāhaira, nana ngachonngailāk eina, kala ithumwui burden hi theilaga, nana responsibility chi khuimi ngachonda khalei chi theilaga, ringphāi, ningshiya. Arui inin chānphei sākahai hili, kachungkha theishingkhuihaira, kala nathum kathā leikasāwui vangla, kachungkha ringphāya, nathumna ngachonmilaga, mi kachungkhalila successful sāngasakhaira, ningshi kachangkhatta, kala, hithāda hāngngai chiya nana sāda khalei hi, nawui vang mang chila, yaruiwui vang phaningakha, Tangkhulnaobing vang phaningmiakha sāda khalei sākhuida, ithum ningshimida leiya, nawui ot mangā theimeiranu, Ukhrulli leida khalei academy mangā vāmeiranu, academy hiwui, mangā eina mi kachungkha, ya, tamshikhuilaga, athum career mathālāk eina set sākhuiranu kajila wish sāda leina, kala nashipava, nawui staffs bing nathum katongli best wishes mida leiya, mathāmeiranu, mangā vāmeiranu, kala nathumli, ngachon khavaida, khanuithotbing khararnaobingla hāngkharā tharan atam chida, nathumnala ngachonmichingra kaji hāngchitkasang lei, chithāda sāmichinglu, best wishes miluishitda lei ko, ya. Kala aja iniwui chānphei yangmi kahaiya yarui nathum saikoralila ningshimida leiye. Arui chānphei hi kasā hiwui manga eina ithumna theikhangayi, theikharanla kachungkha theikhuire. The first of its kind in Ukhrul sāsālapai, nail technician akhawui training mida khalei hi, chieina ithum opportunity hi grab sākhuisa, ithum hiwui line li ningsangda khaleibing. I nail technician akha sāda okthuingaiye, i hi career hi choose sāngai kajibingna right person, ina right academy, right institution, ithumwui khamong pheichangli ungshomire, athang hāngkahai thāda Mumbai li, Hyderabad li pheisā chungchung tinglaga vātamki, course fee mang hili maphaninghaila, ithumna apam kateili vākatam chitharan, ithumwui travel expenses leiluira, ithumwui rent leira, hiliva ithum kaja apamli pamlaga ringphālāk eina hili tamkhuiki kajine, amanla paimeilaga, kala athang hāngkahai thāda 100% job placement leida leiye, ithum ot kaphā chila saklāke, aruihon hi ot kachungkha leisālala, ithumna right guidance, right direction chi maleiakhava otla phāshilāke, phākhuishilāke, kala matailāk kahai akhanava cruise li zatngaida khaleibing vang opportunity hi akha mathāda leida khalei, athang hāngkahai thāda airborne company hili tie up sāda leihaokida opportunity hi mathālāk eina leida leiye, chieina hi grab sākhuisa, nathumna mathāmeida theingaida leila, Nail Garden li yaothuivāsa, or nathumna contact information ningchāngla, chila provide sāmira, kala mathāmeida ngathingkhuilaga, ithum career opportunity khuivai sāsa, athang hāngkahai thāda ithum lairikla tamsa, of course, kha lairik katam mang china ithumwui career set masāmira, kachichāwui skill, kachichāwui ningkachāng potential leida khalei chi, chi realize sākhuilaga ithum career hi kapangkhuiki kajine. Chieina aruihon thotna khangachei athishurda government ot mangla maphāsa, ithum private institutions binglila, private companies bingla ot sālagala ithum ringphālāk eina okthui kapaine. Chieina khanuithotbing ithum chāngkāmeire, ithum explore sāsa, khararthotbingna hithāda lungsanglāk eina ot sārālaga ithumwui vangda ara pailāk eina apam hithāda ithumli khuirāmire, khararthotbingva struggle sālaga kachichāwui arui arui pamda khalei, apamli pamda khaleine. Chotchānglāk eina sāi, opportunity chi teomei sāhaokida ara opportunity hi chunghaire, ithum khamong pheila ungpeire, ithumwui khuisa, kala chimang chila Nail Garden Ukhrulli, kuisam kachichā puiranu, color kathei ranu, pedicure, manicure, ayur peida leida leiye. Nail, khikhala ithumwui eyelashes, nail, eyelashes wui, yes, perming korli khikhi khangalānaobing, yes, kasang katong chi leiserda leiye, ithum let's walk in, kathar sāhaokida discount la leisālapaiye, complimentary service la leisālapaiye, mahāngrarmane, let's walk in and then avail the services. Kala, yeah, ithumnala Tangkhulnao eina Tangkhulnao, ithum hithā katom ngaroklaga, ithum economy haksang reisang ngasaksa, ithum haksang reisangsa, kha ithum lanchina khamataiya akhane, chieina ithum employment hili saklāk eina khuilaga, ithum kachichāwui sākathei chiwui athishurda sāvāsa kaji chi khanao sāda hāngkhangaine, nathum saikorali ningshire, next episode li samphangserluishitsa, phangmeisa.